Tuni hin video thah khat na sem kit tau tin na. Chi video chu ningkum lang chu itan thului chu itan jong thului chu hon ken khen sem a le athah ahi kit jeng in na thului jong le chu thu hi het ding va poimo khat ahi in na. Hijeh a chi video sem ding ka gon hin, video hi Bimol Akoijam hin thu ana sei. 2000 Manipur history hi adih poi tia ana sei pen hi video hi chomcha na khan la ahin na chi la ahoina lai lai khan la ahin jeh a chi ahoina lai lai khan sei ding hin tin jeh chun viewer ho le subscriber hon abul a pat a top chan a nei na vetpi uvin lang chuban la subscribe nailou a lungset tah in subscribe pi ding in kitem in. Ipi le Bimol Akoijam thusei hi chomcha khan koi ding hin chi ana ve u tiuvin chuteng le ina kihou khom deu video hi chomcha na khan sem ding hin na. Tulai hi ga kisei mai le light ho kisuh lou jeh in video tulai hi khan upload gei hi tan hi jong kingai them u te ti chu ka khan phon la hin te ipi le video an ve ma. Hill state hai group amana. Atopa amana state with hill areas hai. Amana ching leipak haiba ama, amana ching leiba leipak haiba. Ani thong thugaiba. Ching leiba, chinggi saruk yaoba leipak. Amana ching leipak. Hill state and state with hill areas. Na moina group ani toubada Manipur se kai yaorong mayam guess toubiyune. See, state with hill areas ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯕ꯫ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅꯦ ꯁꯦ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯅꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯡ Planning Commissionꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅꯗꯤꯅꯦ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯎꯒꯦꯗ hill stateꯇ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ mountainousꯀꯤ ꯇꯣꯡꯈꯠꯈꯤꯕ areaꯗꯨꯅꯦꯅ 100% ꯍꯥꯏꯅ 7-8% ꯈꯛꯇꯪ valley ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ count ꯇꯧꯗꯦꯕ꯫ It's totally hill areas ꯍꯥꯏꯅ 100% ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ draftꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯫ Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim. Doctor Bimol Akoijam hi JNU a lecturer ahin na, ama thusei hi ningkum chu ahi tan, video jong chu nana vet soh kei ding ka tahsan tan, aman sei na hi, aman hi MP akai masanga thusei ho hi 2000 year of Manipur history adih poi ana ti hin ama hin. Chuban le, tu chunga MP Maharaja Sanajaoba in Parliament a Rajya Sabha 2000 history nei kahi ve Manipur lenggam hi ati hi Bimol, Doctor Bimol in na. Doctor Bimol in ana pom lou hi aman, ama channel hi hen lang interview hi jong le ana sei jing khat. Chu Manipur India Media House, Meitei te talk show, adang dang hi jale, interview le discussion ho a kum 2000 history nei kahi ve ati, ati u le history nei kahi ve ati, ati u le ati dan hin na. Historian le India Media House hon na nuisat ji hi bou ve, na thusei ve ati hin na. Ma, chuban le, totnopna lapi ji hi bou ve ana ti jiu hi. Chuban le, eiho iga het ding uva, eiho long media a thu iga sei teng leu. I pansah jing ding uva kadei chu, eiho lamin jong na. Iga pansah jing ding kadei chu, Europe hon jong kum 2000 history nei hi bouvin, Manipur hi kum 2000 history anei ding u chu tahsan umlou tah ahi in na. Chuban le thusim semthu thiam in Meitei hon ajouna la sei jong le thutah bang a sei jiuvin na amahon. Chuti ahi amaho thusim semthu akilang dehset jiuvin na. Chuti ahi, het diu khat chu kum 200 kum 300 masanga hi, Imphal Valley tuiyin achup soh kei hitan na, tuiyin achup soh a, chuban le pat la hin tabang chu amahon kum 200 kum 300 masanga amahon ajat jat sei ta jong leu, amaho history, a history pen hi adih lou ahi jeng in, het diu khat chu na. Abul a pat a top chan a kasei dan hon het soh kei hon, thil khap nom tapoi tulai thil khap ma le, amu ma lom ji pon na chuti ahi, kei jong ama sei dan, ama ga i khat dan chet a khan sei hin, hijeh chun nahon jong nana het them soh kei, nana mu them soh kei ding katahsan tan. Ipi le abul a pat a top chan a video ina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tu chan a ka channel ina subscribe ho jong, amaho, nangho jal a hichan a lhung jing thei kei uvin, nangho jal a hi, nangho jal a hichabang khangtou thei kei in, nangho um da leu, tu chan a khangtou thei lou ding hijeh chun, nen support jing peh un lang, thot topic a jat jat um mong le kan phul lha jing e, nang support na bia chu kei imacha khel lou hin, hijeh chun nin support jing uvin lang, nin kithopi jing uvin lang, chuban le ka channel jong like, share, subscribe nei bolpi jing ding uvin lang kitem uve. Ahi jong tunia video i ga kap thei u, i ga seidoh thei u chu chan chu hin tin, phat dang kit dang le video in kimuto khom taute, ahi jong le tun lha dingin na chai taute.